Strachulis a Harrington sy'n gwmpas on. Harrington i gadael i. Strachulis yn cymanu'r beli mewn at Wild! A peniad Michael Wild yn rhoi'r tîm carter ymlaen. A cic Strachulis i mewn yn glanio yn berffaith ar ben Michael Wild. Ac o 6 llath dim camgymeriad gan yr ymysodwr profiadol. Pel uniongyrchol ymlaen gan Emlyn Lewis. Yn canfod Elliot Evans, Evans yn troi! Dyna dy'r agosa, mae'r ymwelwyr wedi dod at sgorio hyd yma. Andy Firth. Taro'r bel yn hir. Wild yno, yn gwyliog yn disgwyl. Mae bel dod allan at Ben Nash. Nash wedi aros ymlaen. Bradley, tu allan iddo fo. Colin Bradley! A'i ergyd o dros y bar. Yn gwiro nath i, oddi ar ben Emlyn Lewis. Strachulis efo'r gic unwaith eto at Callum Morris. Ergyd Morris yn cymryd gwiriad. Yn bel nôl allan a Strachulis. Yn codi'r bel yn uchel tro yma. A fe gafodd Wild i ben ati. Mike Wild yn methu cadw i beniad i lawr tro yma. Harry Franklin am unwaith yn methu reoli. Mae'r bel di dod at Callum Bradley. Bradley allan a Strachulis. Strachulis yn gweld bo Wild o'i flaen o. Dyma fo, Michael Wild! Yn sgorio i ail o'r pnawn. A fe gymerodd o honna'n wych. Ac am yr ail benwthnos o'r bron. Mae Michael Wild i sgorio 2.